Ó Chrann go Chrann, le Caitríona Hastings agus Andrew Whitson. Bhí an teach fad fullmh. Bhí gach rud curtha isteach I moscaí. Bhí brón nia. Bhí job nua fáilte ag dad. Bhí an clann ag fágáil an mála faoin tua. Bhí siad ag dul chuig teach nua sa chathair. Dag níos slán ag bannaí linn sa siopa. Dag sí slán ag gach duine scóil. Dag sí slán ag mini agus mícheál na córsna béal dorais. Bhí an-bhrón orthu. Bhí drám amháin eile a raibh ar nia sláánna ágáil acu. Na préachán a chónaigh sa chrán nó capal ag bun an ghardín. Ba charda speisialta ag nia na préachán sin. Nuair a bhíoh aon rud ag cur isteach orthu, is amach chuig na préachán a théadh nia leis an scéal a insin dóibh. Thosaigh na préachán ag cabareacht atrú féin, agus thuigh nia go raibh trua acu dí. Bhíoh na préachán ag súgra le nia fosta. Caithfidís madaí beaga anuas sa bholach orthu san airach agus iad ag tógáil agóid neadacha. Nia banana! Nia banana! A scartadís leithí nuair a duilleadh sí ón scoil. Cá! Cá! Maidin wa! A chlúnach sí an chéad rud ar maidin. Cá! Cá! Cála sáf! A chlúnach sí san ihe. Ach inis, bhí orthu sláánna ágáil leo. Sláánna goibh a chairde, a dúirt sí. Ní eici mé a rís sibh. Cá! Cá! Slán leat! A dreagar na préachán. Beidir go bheiceá! Beidir go bheiceá! Bhí an-bhrón go deo ar nia. Chonaic na préachán sa chrán nó capal nia agus a chlán ag imeacht. D'eitil trí phréachán amach as an chrán. Bhí siad ag tríal ar an chrán uair, ag taobh na haglaise, píosa beag suas an bóthar. Tá nia ag teacht! Tá nia ag teacht! A scart siad le préachán an chrán uair. D'eitil trí phréachán amach as an chrán uair. Bhí siad ag tríal ar an chrán darach, ar bharr an chnoic sa chéad bhaile eile. Tá nia ag teacht! Tá nia ag teacht! A scart siad le préachán an chrán darach. D'eitil trí phréachán amach as an chrán darach. Bhí siad ag tríal ar an chrán Caitríona in naca leis an tean chaisleán píosa níos faide ar aghaidh. Tá nia ag teacht! Tá nia ag teacht! A scart siad le préachán an chrán Caitríona. D'eitil trí phréachán amach as an chrán Caitríona. Bhí siad ag tríal ar an chrán sycamór, a bhí ag ngardín an tí suas sa chathair. Tá nia ag teacht! Tá nia ag teacht! A scart siad le préachán an chrán sycamór. Is más sin! Is más sin! A dreagar na préachán sa chrán sycamór. Bhain nia agus a chlán an chathair amach. Is teach leo sa teach nua.
Bhí ní an uignach. Bhí sí vinse in aice leis an chrann mór sycamore ag bun an ghardín. Cáp! Cáp! A scart na préachan hús sa chrann. Fáilte rót a nia, fáilte go dtí an chathair mhór. Bhí glundar nia. Chris sí lámh chuig na préachan. Tháinig íomh an gháire orthaí. Rishi isteach chun tí. An oíche sin, chuaigh gachtainna a lí go luath. Bhí siad an tíirseach. An rud deire a chúla níos sul hit a chola orthaí ná cagáil na bréachan sa chrann sycamore an bhuith. Cá! Cá! A dúirt siad. Colla sábh a nia! Colla sábh! Maidin lá or na bhárach, d'eitil 3 phréachan an chrann sycamore chomh fada leis an chrann cairthin in aice an tean chaisleáin. Tá nia ag socrú isteach! A dúirt siad. Chomh luath agus a chúla siad an méid sin, d'eitil 3 phréachan an chrann cairthin chomh fada leis an chrann darach bhór an chnic. Tá nia ag socrú isteach! A dúirt siad. Láithreach bán, d'eitil 3 phréachan an chrann darach chomh fada leis an chrann uair ag taobh na haglaise. Tá nia ag socrú isteach! A dúirt siad. Leis sin, d'eitil 3 phréachan an chrann uair chomh fada leis an chrann cnó capal ag bun an ghardín is sean teach nia. Tá nia ag socrú isteach! A dúirt siad. Cág! Cág! A dragar préachan an chrann cnó capal. Gar a míle maithagúibh illig! Roinn Leabhartha ina dhí sin, bhí clann eile ag bogad isteach is sean teach nia an muid faoin tua. Bhí Larry, mac an tí, ag siúil thart faoin ghardín. Ní raibh sé sásta. Bhí uaignas air. Níor hathan an áit seo leis. Chonaic Larry préachan, hús sa chrann cnó capal. Nuair a déis sé leo, híl sé go raibh na préachan ag cagáil rud éigean leis. Cá! Cá! Fáilte rót a Larry! Fáilte rót! A scart siad. Bhris íomh an gháire Larry. Chris sé lámh chuig na préachan. Ris sé isteach chun tí an sin, go bhfeiceadh sé an seomra nua a bhí ag fanacht leis. B'fhéidir go mbeadh an áit seo ceart go leor, a shíol sé. An oíche sin, agus Larry ag dul a chola, chúla sé na préacháin ag cagáil leo an mhuis sa chrann cnó capal. Cág! Cág! A dúirt siad. Colla sábh a Larry! Colla sábh!